Por esta razón le dicen pez zombie a este pez. Acá tenemos a un hipostomus plecostomus totalmente desvivido, miren. Como pueden ver ya no se mueve porque está muerto, amigos, miren. Vamos a meterlo en el agua y dicen que va a revivir de la muerte. ¿Será verdad o será mentira? Hoy nos vemos arriba a averiguarlo. Tengo un poco de miedo, amigos, ya que sí hay una alta probabilidad que vuelva a la vida este pez. Miren, bien feo este pez, señores, vean. Un pez muy plaga en muchos países. Va a ver. Vamos a meterlo en el agua a ver si será real lo que dicen de este pez. Ahí está, amigos, miren, miren, miren. Vamos a ver si se mueve. Vamos a meterlo más adentro. Está agarrando oxígeno, amigos, está agarrando oxígeno. Eso significa que está volviendo a la vida. Miren. Ahí está, amigos, miren, miren. Miren, miren, se está moviendo, amigos, miren, miren. Se está moviendo. Vamos a agarrarlo. Miren, amigos, parece que... Sí, se está moviendo, amigos, se está moviendo.